الله إلى عرشهم الرحمن مغفرة وإخراجا إلى الجنة وحسن سؤالهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وفي جميع علومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين، آمين. مكروهات من ناحية فعلها: كف شعره وثوبه ورفع البصر إلى السماء ووضع اليد على خاصرته ومسح جبهته وتسوية الحصى في محل السجود، أو كما قال المصنف رحمه الله تعالى. الحمد لله رب العالمين. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayah dari Allah lah kita dapat kembali berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim di tempat yang sangat mulia ini, dan insya Allah dalam keadaan yang sangat mulia pula. Mari sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni segala dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencucuri rahmat-rahmatnya kepada kita semua. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia, wabil khusus hajat akhirat. Allah menjadikan kita semua seseorang yang selalu mendapatkan taufik dan hidayahnya, seseorang yang selalu istiqamah taat beribadah kepada-Nya, dan mudah-mudahan Allah jadikan pertemuan kita pada malam hari ini menjadi wasilah ketika akhir hayat kita nanti, kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Malam hari ini kita menyambung kembali kajian fikih kita, yang mana kita masuk ke kemakruhan-kemakruhan dari segi gawian pada sembahyang. Cuma sebelum kita masuk ke kemakruhan ini, tampulu ingat ulun, ulun mohon doa kepada buhan pian seberataan, insya Allah Rabu ini akan melaksanakan ibadah umrah. Mudah-mudahan, doakan mudah-mudahan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan, dilancarkan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan segala hajat, dan mudah-mudahan mendapat umrah yang makbulah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, di antara tujuan ke sana yaitu adalah ziarah ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, adapun malam hari ini, biasanya apabila almarhum Abah bahari handak tulak umrah atau apa, itu biasanya sidin membawai jamaah supaya maucapakan salam atau bakirim salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mudah-mudahan wasilah ulun penyampai aja daripada salam-salam buan pian. Mudah-mudahan, bahasa kita tuh salam buhan pian sampai kepada Rasulullah dan lakas jua jarah ke sana, baik ibadah haji maupun ibadah umrah. Nah, jadi umpati ulun lah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muhammad Abrar, ulun batitip salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Safwat Allah. Assalamu alaika ya sayyidal mursalin at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaika wa ala azwajika at-tahirat ummahatil mu'minin. Assalamu alaika wa ala ashabika ajma'in. Assalamu alaika wa alal anbiya'i wal mursalin wa sairi ibadillahis salihin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Insyaallah salam buhan pian akan ulun sampaiakan. Mudah-mudahan pada buhan pian, mudah-mudahan disegerakan Allah Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan ibadah umrah ataupun ibadah haji. Mudah-mudahan lekas ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sambung kembali pembacaan kitab fikih kita, yaitu tentang bab kemakruhan-kemakruhan dari segi gawian kita pada saat sembahyang. Yang pertama, ujar sidin adalah kaffu sya'rihi wa saubihi. Bahasa kita itu makruh seseorang sembahyang dalam keadaan maikat rambutnya dan pakaiannya. Nah, jadi bila pian rambut panjang ataupun babinian rambut panjang, mun handak dibandui, ayu dibandui. Cuma jangan sampai baikat, bahasa kita itu, rambutnya. Nah, bila bapanyangga kaya apa, bulih haja, bapanjapit kaya apa, tapi misalnya baikat, bapuntal rambutnya, mun kawa diuraiakan. Kaya itu jua lalakian, baisi rambut panjang hinggan bahu kalah. Nah, lalu diikat di sini nih, kaya punuk unta. Nah, dibawa sembahyang, maka makruh jar sidin lah. Tapi sembahyang kita sembahyang sah haja. Tapi mun kawa, jangan diikat jar sidin lah. Kaya itu jua maksudnya di sini, kaffu saubihi ini nih. Pakaian kita, maksud diikat itu napa? Nih, kita biasa bacapat habis baudu, ya. Habis baudu, lalu singsing kalo lah. Nah, Keduanya langsung ucap Allahu Akbar, ini belum diratakan lagi. Biasa nih rancak lah. Nah, maka pian mauraiakan kaya asal tanpa nih menggulung nih. Nah, maka itu sunnah bagi pian. Tapi bila urang sembahyang dalam keadaan basingsing, batis masih basingsing ke hinggan sini nah. Lah, habis baudu nih, balum diturunakan lagi. Nah, itu ngarannya jar sidin kaffu saubihi. Bahasa kita itu manggulung daripada pakaiannya. Nah, itu makruh jua di dalam sembahyang lah. Yang kedua yaitu raf'ul basari ila sama. Nah, makruh seseorang itu sembahyang dalam keadaan maangkat, bahasa itu maangkat penglihatannya ke atas. Jadi bahasa kita tuh sembahyang nang asalnya sunnah pandangan kita ke tempat pasujutan, sekalinya nah cangang-cangang ke atas. Melihat napa, bahasa kita nih caca kah di atas, napa lampu kah, lampu mati ja lah sebuting lah. Hah? Lalu kita napa cangang ke atas, cangang, cangang. Apalagi pian misalnya ada TV itu bahaya lah. TV misalnya di muka dua buting lah. TV itu kada mati, ganti tarus. Nah, itu bisa jadi kita sembahyang tacangangi jadinya secara kada sengaja. Makanya biasa TV itu diatur bila jam sembahyang mati khusus hirang supaya kada mengganggu daripada kekhusyuan jamaah ini. Kalau jamaah itu gara-gara kita memasang TV nih menggawi sesuatu yang makruh, makanya mun kawa dulu disenyapakan TV ini tuh. Nya biasa ada 10 menit, 20 menit di silent lah bahasa kita TV ini tuh nah. Supaya napa gambarnya tuh kada bergerak pas urang sembahyang. Karena napa bila urang sembahyang nang asalnya sunnah di tempat pasujutan, makanya melihat TV wara inya sembahyang. Apalagi beristilah, bola belum habis, subuh ari, nah beristilah sembahyang di muka TV. Nah, sambil melihat main bola. Nah, ini mah liwar makruhnya ini lah. Nah, bisa jadi haram gawian kita atau kada sah sembahyangnya apabila bacaan Fatihah atau nang wajibnya kita tapuntal jadinya. Nah, jadi makruh pandangan kita itu ke atas, makruh ketika kita sembahyang. Makruh jua jar sidin wad'ul yadi ala khasiratihi. Jarang pang urang ini lah. Cuma sidin menjagaakan jangan sampai kita menggawi. Meletakakan tangan kita atas pinggang kita. Bakacak nih. Nah, makruh lah. Jarang pang lah. Cuma kakanakan nah dijaga. Jangan sampai sembahyang kaya itu maksudnya lah. Nah, lalu pulang makruh sembahyang mashu jabhatihi wa taswiyatul hasa fi mahallis sujud. Nah, makruh menyapu daripada nih dahinya, yang mana dahinya itu meskipun ada kerikil nang lengket ketika inya sujud. Jadi misalnya nih ada pasir-pasir sedikit di sini lah. Nah, pasir kada berasa urang badabu nih, rasang. Soalnya pas kita sujud ada rasa kada nyaman di sini lah. Kita tahu ai, oh ini ada pasir jar pian nih, lengket lah. Nah, lalu kita buangi pasirnya, makruh di sini. Nah, tapi misalnya ada tahi cacak, wajib kita membuanginya lah. Nah, ini ibarat tuh dabu atau karikil aja di sini, pasir lah. Itu makruh tuh. Tuh bagus dibawa sembahyang karena jadi bekas kita sujud nih tuh lah. Nah, sedangkan mun tahi cacak itu napa najis. Wajib kita buang mun kita tahu kita itu dalam keadaan sembahyang lah. Wajib menghindarinya atau membuangnya atau membersihinya ketika kita tahu dalam sembahyang ada tabawa najis lah. Nah, tapi misalnya anu jar sidin kerikil, kerikil halus atau pasir-pasir saja nih, nang kira kita kadada najisnya, nah maka sunnah dibawa di sembahyang, kada disapu jar sidin lah. Nah, lalu pulang jilsatul iqa makruh jua. Jilsatul iqa ini bahasa kita itu nang asalnya kita bertahiyat itu nah. Keluar batis daripada batis kanan kalau keluar lah. Ini keduanya bahunjur gitu nah. Nah, ada kalau biasa lah kiri kanan, kiri kanan bahunjur. Cuma jarang jua pang lah orang nang sembahyang dalam keadaan ik'an ini. Lalu pulang makruh jua jar sidin al-julusu maddan rijlaihi lil qiblah. Nah, bagi orang nang normal, inya handak sembahyang dalam keadaan duduk nih, sembahyang sunat khususnya nih. Tapi inya sehat aja, sah-sah aja sembahyang sunatnya apabila inya handak baduduk. Tapi mun kawa duduknya itu jangan sampai jar sidin manjulurakan batisnya itu ke arah kiblat. Bahasa kita itu lebih bagus kita basila baduduk daripada bahunjur batis, yang mana ujung daripada batis kita itu arah kiblat jadinya. Makruh lah. Baik pian basila kaya ini atau napa bahasa kita iftiras atau napa tawarruk, itu lebih bagus daripada napa, daripada kita bahunjur. Cuma bagi orang nang uzur, maaf, sakit batis kah sudah, kada kawa sembahyang kada dihunjurakan lah. Nah, lalu napa kawa inya sembahyang dengan nyaman pabila dihunjurakan batisnya ke arah kiblat, maka orang ini kadada hukum makruh baginya. Boleh aja manjulurakan batisnya ketika inya nyaman atau merasa nyaman pada saat sembahyang. Nah, lalu pulang. Habis itu pulang sunnah, makruh iltifatu biwajhihi li ghairi hajah. Nah, makruh menoleh dengan wajahnya tanpa ada hajat. Nah, kadada apa-apa, cangang kiri kanan. Ada urang masuk, cangang, cangangi. Ada urang ka higa bagarak, cangang sembahyang. Ini makruh nih. Nah, meskipun kada membatalakan sembahyang, tapi hal ini mun kawa dihindari lah. Nah, suah nih ulun melihat lah. Cangang, cangang, urang masuk, cangang sidin. Kanyaringan nih. Di luar kedengaran aja lah. Iltifatu biwajhihi li ghairi hajatin. Makruh tadi menoleh dengan wajah kita tanpa ada hajat. Kecuali misalnya ada hajat. Hajat nang kaya apa? Anak bakuriak atau anak manangis kita tinggalakan. Lalu kita ini ada was-was dalam diri kita, kalau pina inya nih tacabur kah, napa pina ada bunyi caburan nih. Nah, lalu kita cangangi tapi tanpa dada ni nih ka higa lah. Bila dada ni ka higa, jadi napa bahasa kita tu lain nang kiblatnya sudah lah. Ini bahasa kita tu pandangan aja ka higa lah. Tapi ada hajat, apa ada hajat tadi? Karena mandangar suara caburan, gair anak kita nitu tacabur. Lalu kita menoleh, menolehnya pian itu kada bahukum makruh karena darurat tadi, ada hajat, yaitu takutan kalau pina ada bahaya nang di dalam rumah atau keluarga kita. Hatta jar sidin lah, sampai-sampai binatang paliharaan kita. Kucing misalnya, itu makhluk hidup jua. Lalu napa? Pian bapikir misalnya kucing lamas. Lalu napa? Bah, panting sembahyang aku jar sidin lah. Kasihan kucing kuriak-kuriak inya lah, tinggalam nih. Nah, kawa haja kita padahal napa menolonginya. Nah, ini tamasuk perkara nang boleh kita itu membatalakan sembahyang demi menolongi daripada makhluk hidup, walaupun itu hewan. Selama hewan itu dihormati. Sedangkan napa? Kucing dihormati lah. Nah, boleh aja kita membatalakan sembahyang menolongi kucing itu. Cuma menolehnya kita tadi itu nah, itu kadada kemakruhan apabila kita ada hajat lah. Nah, lalu ujar sidin di sini, ini kadada jua lah, jarang di sini. Ini zaman bahari ini. Al-basqu fi ghairil masjid an yaminihi au qubalatihi. Nah, baludah, ludah di masjid lah. Fi ghairil masjid, meskipun selain masjid. Kita sembahyang di lapangan, meskipun lain di masjid nih, atau di higa situ, mantang-mantang di higa jalan, Lalu sembahyang sambil beludah lah. Nah, aiga cus, cus, cus beludah. Nah, maka beludahnya nitu meskipun kada membatalakan sembahyang, tapi itu pian manggawi perkara nang makruh lah. Nah, amun di masjid atau langgar sini beludah ditampiling Haji Udin banar ai. Jadi jangan sampai mengotori bahasa sidin itu lah. Nah, an yaminihi au qubalatihi. Lalu pulang. Makruh jua jar sidin al-qiyamu ala rijlin wahidatin wa huwa ma yusamma as-safnu. Makruh sembahyang dalam keadaan badiri dengan sabuting batis. Satu kaki aja batumpu inya. Padahal kadua batisnya ini sehat aja. Beda urang nang baisi batis sabutingannya mau pang disambat makruh lah. Kaya apa? Ini batis bagus saja kaduanya. Tapi napa sabuting batisnya pina diangkat, berarti dibetumpu lawan batis kanan misalnya lah. Nah, ini makruh ini nih hukumnya. Dibenci sembahyang nang dalam keadaan kaya ini lah. Nah. Lalu pulang. Makruh pulang lasqu ihdar rijlaini bil ukhra lirrajuli wa huwa ma yusamma as-safdu. Makruh jua bemain-main dengan batis. Maksudnya napa? Nih, bahasa kita menumpang batis, nih anggap batis pian tangan nih lah. Ini batis kiri, ini batis kanan lah, ini nang telapaknya nih. Lalu pian gatal misalnya lah, pian tumpang lah, bagaru pakai batis sama batis nih. Nah, batumpang ngarannya nih. Ini safdu ngarannya. Safdu ini makruh di dalam sembahyang. Bila gatal, tahani ha gatalnya lah, mun kawa lah. Bila sujud misalnya atau handak sujud, mun kawa kita kada kawa lagi menahan gatal, ayo pakai satu gerakan nih nah, digaru pakai tangan kita. Cuma mun menumpang batis kaya ini, nah itu makruh. Meskipun kada membatalakan lawan sembahyang tadi, tapi dibenci lah perkara nang makruh ini. Lalu pulang, makruh pulang jar sidin at-tasbiku lil asabi. Nah, ini baik di dalam sembahyang maupun kita menunggu sembahyang. Apa tasbik? Tasbik itu adalah menggabungakan antara jari satu dan jari sebutingnya. Nah, kaya ini nah. Nah, bila kita pacangan handak sembahyang, nunggu habis kamat, habis ajan nih, santai kita duduk, duduk kita kaya ini nah. Nah, kita kada merasa biasa duduk kaya ini lah, handak sembahyang nih, asa enteng-enteng aja. Padahal ini tasbik ngarannya. Maka tasbik ini menunggu sembahyang itu napa makruh hukumnya. Melihatlah di luar lah, tasbik lah, kaya ini nah. Ada kan luar? Ya ada. Jadi tasbik kaya ini. Ada kalau biasa musafah, mun musafahah itu di luar sembahyang. Musafahah bitasbik jar urang. Nang kita bakacak kaya ini nah. Nah, itu boleh, sunnah lah hukumnya. Cuma di luar sembahyang. Apabila kita handak sembahyang atau di dalam sembahyang khususnya, kita mengacak kaya ini nah, menggabungakan antara jari satu dan jari sebutingnya. Nah, makruh hukumnya. Makanya pian itihi Guru Sakumpul lawan Guru Bangil tuh. Ada bafoto badua sidin lah. Sidin itu kaya ini nah, kaya ini aja. Nah, jadi duduk badua. Kaya ini. Kada nang bamasuk sama bamasuk. Ini tasbik ngarannya nang kaya ini lah. Makanya sidin bila santai-santai aja duduk, nah kaya ini aja nah. Nah, cukup menempelakan aja. Kada nang memasukkan kaya ini kada. Nah, jadi misalnya pian bawa di kebiasaan lah. Jadi meskipun di kebiasaan kita keseharian itu tuh nah kada makruh hukumnya. Tapi mun kita jadi kebiasaan, bisa jadi kita kada ingat pas handak menunggu sembahyang. Lalu kita itu tagawi. Makanya mun kawa di luar daripada sembahyang, di luar daripada menunggu sembahyang, mun kawa kita kada menggawi jua dengan tasbik nang kaya ini. Bepandir lawan kawan misalnya, nah, unggut-unggut lah. Meskipun kada makruh, tapi bisa jadi karena kita kerancakan menggawi ini nah. Soalnya habis ajan sudah kebiasaan, nah, bakacak kaya ini. Jadi makruh jadinya nang kita gawi. Coba pian biasakan nang kaya ini aja, nah, bapandir atau nang kaya ini bapandir, nah. Pasti kaina pas habis daripada azan menunggu sembahyang, kebiasaan pian pasti kaya ini atau kaya ini jua. Karena kebiasaan pian selain sembahyang kaya itu sudah. Tapi bila kita kebiasaan sudah kaya ini, maka biasa jadi handak sembahyang itu kita kada merasa kita tabuat atau tagawi dengan perkara-perkara nang makruh. Nah, nih tulisannya jar sidin lah, tasybik lil asabi jar sidin. Nah, tasybik itu menggabungakan daripada jari-jarinya. Nah, batumpuan kaya ini tasybik ngarannya. Ada tambahan lagi lah di sini. Bab yang selanjutnya yaitu makruhatu min nahiyati mukhalafati ba'di sunani au tarkihi. Makruh jar sidin al-israru wal jahru fi ghairi maudi'ihima. Bagimit dan banyaring pada selain tempatnya. Jadi misalnya sembahyang juhur, makanya nyaring kaya magrib sidin lah. Dilanggar pulang lah. Nah, ini makruh hukumnya lah. Lawan maulah urang kampung abut banar ai. Bisa didatangi urang kampung pian lah. Di Pal 2 tu suah kejadian kaya ini lah. Sembahyang juhur kaya sembahyang subuh. Cuma lain di masjid lain lah. Nah, suah. Lalu abut sakampungan, sapa itu jar sembahyang juhur kaya magrib jar. Nah, padahal ini di dalam agama makruh menampatakan nang sembahyang asalnya sembahyang sir atau bagimit aja ke waktu nang jahar atau sebaliknya. Padahal sembahyang jahar bagimit inya. Makanya pian sembahyang tuh, sembahyang saurangan, magrib, isya, subuh, itu sunat banyaring pian bacaannya, meskipun saurangan. Itu biasa menjadi kebiasaan kaya juhur asar lah. Lalu magrib, isya, aku saurangan jua sembahyang jar. Lalu sembahyangnya ini kadada baucap napa-napa, kadada terdengar napa-napa. Maka bagi lakian khususnya makruh tuh. Mun babinian dasar sunnah sir seluruh sembahyang. Sir nitu bagimit aja. Baik itu magrib, isya, subuh, kacuali babinian ini jadi imam bagi babinian jua. Dan suaranya pun kada terdangar daripada urang banyak, terdangar oleh makmumnya nang babinian haja lah. Nah, makanya boleh seorang imam perempuan nih, inya itu banyaring ketika magrib, isya, dan subuh dengan syarat napa? Dengan syarat suaranya kadada tadangar nang lain daripada mahramnya. Nah, paham lah, ibu-ibu lah. Cuma mun lakian, sembahyang magrib bahinip aja, sama ai kaya babinian lah. Nah, makruh hukumnya lah jar sidin di sini. Lalu pulang nang kadua, ilsaqu adudaihi bijanibihi lizzakari. Nah, makruh jua bagi lalakian khususnya manempelakan lengannya dengan apa? Dengan perutnya, lizzakari, bagi lalakian. Ini ketika sujud. Nah, betimpilan baik lah, kada dibuka, makruh ini bagi lalakian. Sebaliknya, babinian itu makruh dibuka terlalu ganal. Kebalikannya, Bu ai, bila pian lah. Nah, ini bagi lalakian. Lalakian itu makruh menempelakan daripada lengan kepada parutnya, atau nih lambung, bahasa kita lah, lain parut lah, lambung sini lah. Nah, makruh bagi lalakian. Cuma yang selanjutnya, ilsaqu batnihi bi fakhidhaihi lidzakari aidan. Nah, menempelakan perutnya dengan kedua pahanya bagi lalakian. Nah, bahasa kita tuh bakantup banar apa aja sujud lah. Lalu tetempel nih paha nih lawan parut lah. Ini mun lamak ngalih banar nih lah. Peluang napa tetempel tuh banyak lah. Apalagi parut ganal banar. Nah, jadi ada renggang bahasa kita itu, jangan sampai sengaja kita tempelakan parut dengan paha kita. Nah, lalu pulang, al-jahru khalfal imam bi ghairi amin, yaitu banyaring di belakang imam makruh selain baucap amin. Nah, pian waladdallin, jar imam. Maka sunat baucap apa, amin nitu banyaring. Banyaring, badarau bahasa kita itu sama-sama, kita sabarataan sama-sama bila imam nyaring, nyaring jua aminnya nitu lah, supaya sama-sama. Tapi napa? Perkara-perkara selain baucap amin, makmum nitu dimakruhakan banyaring. Kalu ai mambaca bismillah nyaring kaya imam jua, Fatihah nyaring jua kaya imam, lalu napa mambaca surah nyaring jua kaya imam, maka makruh makmum bila makmumnya nang kaya ini lah. Nah, kacuali jar sidin baucap amin hanyar banyaring daripada makmum nitu. Lalu pulang, makruh pulang italatus tasyahudil awal wad du'a'u ba'dahu. Memperpanjang daripada tahiyat awal dan doa setelahnya. Jadi bila pian tu tahiyat awal, ni tahiyat awal lah catatannya nih. Tahiyat awal itu makruh dipanjangakan. Bahasa kita itu cukup Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hinggan situ aja. Bahkan boleh makmum ini menambahi wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi bila pian jadi imam, makruh menambahakan wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, jadi bila imam nitu lain-lain perkaranya lah. Imam nitu makmum nang asalnya membaca zikir tu, Pak Haji lah. Itu kan sunnah pabila imam ini balum intikal, bahasa kita tu balum bapindah posisi, kita sudah membaca tiga zikir sujud nih, imam balum naik-naik daripada duduk di antara dua sujud, sunnah makmum ini menambah lima, jadi lima, jadi tujuh, jadi sambilan, jadi 11. Tapi khusus bagi imam, kada boleh, bahasa kita makruh lebih daripada tiga. Jadi afdolnya imam itu tiga haja. Kada boleh menambahi jadi lima, tujuh, sambilan, 11 fullnya. Nah, malah makruh nang digawi imam pabila menambah zikir nang tiga jadi lebih dari tiga. Ini khusus imam. Makanya bila pian jadi imam harusnya mun kawa bailmu dahulu supaya menampatakan sesuai dengan tempat. Nah, jadi kita nang ngaran makmum ini nah, ada nang inya sibuk bajualan, ada nang inya kaina misalnya kada payu jualannya, kada kawa daripada keluarganya makan minum. Gara-gara napa? Umpat sekalinya sembahyang juhur, lawas banar sejam sembahyang juhurnya. Padahal napa? Bajual pintol misalnya urangnya lah, dilawasi sembahyang. Ah, seharusnya imam ini nang bisa-bisa. Nih jamaah ini lain-lain urangnya nah. Dari mana-mana datang, ada sunnah ngarannya mempercepat atau daripada kada memperpanjang daripada sembahyang. Nah, ini imam jua tugasnya lah membawa jamaahnya. Kecuali sembahyang itu panjang sunnah dalam ibarat itu urang-urang kita haja. Misalnya pian membuka pesantren, pesantren misalnya, lalu sudah diwajibakan di situ, kami zuhur surahnya nang ini, jar. Lah, di antara dua daripada napa, dua rakaat pertama sejuz, jar. Sudah ada peraturannya. Bila ada peraturannya itu di pesantren, nang maumpati ini tuh nang salah jadinya. Karena urang sudah ada peraturannya nang kaya itu. Nah, apabila di tempat umum, maka sunnah dipercepat bahasa kita nitu. Kada dilawas-lawas. Karena lain-lain bahasa kita balang urang ini. Ada nang sudah ditunggui keluarganya di rumah, manyampatakan inya handak bajamaah. Sakalinya jamaahnya lawas banar. Napa? Pas di rumah dimamai bini. Napa lawas banar jar bini lah. Hah, jadi perkara pulang ini lah. Hah? Makanya bisa-bisa lalu sangkal ha lawan imam kena. Buh, imam ni pang habis aku dimamai bini jar lah. Sama pengajian nih. Kada wani ulun sampai jam 8 malam. Kalau pina pian kena mamai bini pian pulang. Salahi napa? Lawas banar sidin jar pengajian jar. Padahal napa? Habis pengajian tuntung isya, barukuan lawas lah sampai jam 9. Lah, santai, bulik ke rumah disalahakan pengajian lawas banar jar lah. Ini kisah ulun aja pang lah. Amun bujuran kada tahu. Lawas banar jua bacaan jar lah. Ayo ha, kada papa ai. Bon. Sujud terakhir. Nah, itu sekadar ibarat kita itu jangan jua dilawas-lawasi. Sekadar kita napa berdoa sedikit aja khusus bagi imam ini lah. Nah, karena ada jua sunnah memanjangakan sujud, mungkin memaklumi aja daripada jamaah. Cuma jangan jua sembahyang nang ibarat nih kita jadi imam sembahyang rawatib nang lima waktu nih, makanya sujudnya kaya sembahyang hajat panjangnya nih. Nah, itu kepanjangan pulang lah. Bahasa kita tuh full, full gawi kawa menggawi sunnah nang ibarat tuh napa dilajari Guru Sakumpul. Bahasa kita itu ihdinas siratal mustaqim itu baca tujuh kali lah, lah. Nah, inggan full nitu tuh, itu gin niat pian harus bujur membaca ihdinas siratal mustaqim nitu. Jangan sampai kita kira kita membaca Al-Quran pas sujud. Bila kita taniat membaca Al-Quran pas sujud, batal sembahyang pian. Karena randah derajat Quran pada saat pian sujud. Maka napa? Ketika kita membaca ihdinas siratal mustaqim itu, niatan doa atau zikir aja kita bulik-buliki tujuh kali. Jangan kita niatan membaca Al-Quran. Paham lah? Nah, ini makanya harus beilmu jua kita lah. Bila kita niatan membaca Quran, baik-baik niat kita nih. Padahal dalam fikih kada dibolehakan membaca Quran dalam keadaan basujud. Boleh doa-doa nang diambil Al-Quran, tapi niatnya zikir. Nah, paham lah? Nah. Bisa kada? Kamat dah urang nah. Balum. Semarma jua ulun ya, udah lambat. Lalu pulang. Makruh pulang jar sidin tarkus surati fi rak'atainil ulayaini. Nah, makruh bila kita sembahyang itu meninggalakan membaca surah daripada dua rakaat yang pertama. Ini khusus sembahyang saurangan lah. Pabila pian nitu magrib khususnya, isya dengan subuh, subuh kadada lah, subuh ada ya Allah baca surah nih. Pabila pian jadi makmum, malah makruh pian itu membaca surah. Nang makmum nih, makmum ini tugasnya mendangarakan bacaan surah dari imam haja. Habisnya baca Fatihah, tuntungnya Fatihah, imam masih membaca surah, maka makmum ini kada disunahkan membaca surah. Mandangarakan imam membaca surah aja sunahnya. Tapi bila zuhur, asar, itu sembahyang sir, nang bagimit sembahyangnya. Maka habis Fatihah itu sunnah membaca napa? Membaca surah. Kalau masih imam itu belum dalam keadaan ruku. Nah, paham lah? Lah? Kaya itu jua pian sembahyang saurangan. Sembahyang saurangan handak bacapat, ya Fatihah aja dibaca. Dua rakaat pertama nih, baca surahnya. Napa paling pendek? Inna a'taina. Tiga aja. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ya. Allahu akbar. Dapat sunnah sudah kita lah. Fatihahnya dua kali pang. Fatihahnya dua kali, napa pulang? Pikun gala nini. Nah, cuma nang wajib nih sebuting aja lah. Nah. Jadi kul huwa, ada jua pian baja. Anu nini napa? Nang imam nini tabaca di rakaat pertama An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Ini habisan surah kalau sudah lah. Yalah. Bingung rakaat kedua. Baca apa lagi jadinya habis sudah. Lah. Handak ku baca doa hatam aja jar Quran lah. Amun sudah bermasalah kaya ini, baca pulang An-Nas sekali itu apa? Ih, kalau ai bingung. Kada jar. Lalu sidin beinisiatif, beinisiatif napa? Biasanya bila tamatan jar lah, napa habis An-Nas nih, Al-Baqarah buahnya. Ya, lalu rakaat kedua membaca Al-Baqarah sidin. Oh, maharat banar. Harat pada rakaat pertama inilah surahnya panjang jadinya. Bila Anas sudah terbaca rakaat pertama, baca pulang sekali Anas rakaat nang kedua lah. Nah, itu aja tuh lah. Nah. Habis sudah surahnya, ada lagi. Suah kejadian gini lah. Itu padahal perkara makruh aja pang lah. Perkara makruh, meskipun pian balik-balik ayat nang terpanjang badahulu boleh aja, tapi kada afdol bahasa kita nih tuh. Nah, jadi suah anu bakalahian ditagur urang, kam tadi salah anu ai jar. Tabaca surah An-Nas badahulu, hanyar Al-Falaq badahulu jar lah. Ih, nang managur ini tatuha, wajar aja sidin menjagaakan kalau pina jadi kebiasaan lah. Jangan jua bahasa kita tuh diambil hati, bujur aja jar sidin. Tabalik, dasar bujur tabalik kita. Inggih ulun tadi tarasa, akui aja, tarasa napa sangka ulun rakaat kedua sudah, makanya ulun baca tadi An-Nas sekalinya, ingat rakaat pertama hanyar. Bingung jua aja handak An-Nas pulang kalau pina macam-macam jadi bingung. Lalu Al-Falaq dibaca nang kedua. Nah, lalu ditagur urang tuha. Padahal bila kita handak kada panjang, tarima aja. Inggih, kaina insya Allah kada lagi ulun kaya itu. Tadi bahasa kita kada ingat ulun, habis ulun kisah. Amun dilawani bapanjang pian lah. Kena ulun maambilakan kitabnya lah. Yoi lah. Imbah itu kaini beilmu jua sidin lah. Ayo kitab apa ikam ja? Haro bapanjang-panjangan jadinya. Jaka diterima haja karena ampun sidin bujur haja jua. Dasar kesalahan kita nih habis sama masalah ingin situ. Sidin baik, kita, oh bagus kakanakan ini. Bahasa kita itu mau haja ditagur-tagur. Dasar bujur tasalah, tasalah handak, kada nang membatalkan sembahyang kada. Dasar tasalah handak aja, inya menerima malah bagus pandangan daripada urang tuha ini. Tapi bila kita handak melawan, bah, dicari-cari sidin tu pang kesalahan lah. Nah, kada kawa jadi imam, itihi sidin hurufnya kena. Wah, salah. Tagur sidin pulang lah. Bepanjang jadinya kisahnya lah. Apabila dihormati, habis sam sudah kisah. Kada ada lagi pepanjangannya. Nah, asal kita bahasa kita tuh legowo, bahasa Jawanya legowo, tahu lah pian legowo. Lapang hati. Iyalah, kada tahu jua ulun. Nah, lapang hati menerima meskipun atau karena itu adalah perkara nang dasar bujur, afdolnya nang kaya itu. Nah, nang jar urang tuha tadi lah. Nah, lalu pulang. Makruh pulang tarku takbiratil intiqalat. Nah, ini khususnya bagi pian sembahyang sorangan. Sembahyang sorangan, sakalinya habis membaca surah langsung, nah jar. Napa ruku tanpa baucap Allahu Akbar. Pian ucap Allahu Akbar tu sunnah hukumnya. Bila kada baucap Allahu Akbar, bahinip aja langsung ruku. Hah? Maka napa makruh nang pian gawi nitu, dibenci sembahyang nang kaya itu lah. Nah, jadi ucapakan walaupun bagimit kata-kata intiqal atau perpindahan tu Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, yang bahasa kita tuh kita seorang mendangar barang apabila kita sembahyang dalam keadaan seorangan. Nah, cuma bila kita kada baucap langsung perpindahan gerakan haja tanpa ada baucap Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, kada diucapakan, makruh hukumnya di sini, di sini. Nah. Lalu pulang. Tarku azkarir ruku wal i'tidal was sujud wal julusi baina sajadatain. Makruh hukumnya meninggalkan zikir-zikir pada saat ruku, zikir-zikir pada saat i'tidal, zikir-zikir pada saat sujud, zikir-zikir pada saat duduk di antara dua sujud. Nah, jadi pas pian ruku, sakalinya bediam wara, kada membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, kada dibaca tiga kali. Badiam haja, sah lah sembahyang, sah haja, tapi makruh. Kada babacaan napa-napa. Gunakan hafalan kita nitu supaya kita dapat kesunnahan di dalam sembahyang. Nah, lalu pulang. Makruh tarkud du'ai fi tasyahudil akhir. Makruh meninggalakan doa pada saat tasyahud akhir atau tahiyat akhir. Ya, pian harus hafal. Bahasa kita itu mahapal bakurinah. Nah, baistilah mahapal. Napa? Habis daripada innaka hamidum majid itu ada doa lah. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, dan seterusnya. Itu ngarannya doa di situ. Bila kita tinggalakan doa di situ, hinggan innaka hamidum majid tu ja, nah, maka makruh kita jadinya. Nah, jadi buat doa tu jar sidin nah, walaupun sedikit aja kita berdoa di situ. Kada hafal, nang hafal haja, asal ada doa di sana. Nah. Lalu pulang, adamus sujud alal anfi. Nah, makruh jua. Ketika sujud tanpa menempelakan hidung pian ke tempat pasujudan, makruh nih. Meskipun kada menempelakan hidung nitu sah aja sembahyangnya. Jadi mun kawa sedikit barang hujungnya ditempelakan pada sampat pasujudan. Jangan sampai taangkat tacungik kaitu nah. Lalu napa? Kada ditempelakan hidung kita. Meskipun sah aja sembahyangnya. Tapi jar sidin makruh apabila hidung nini kada ditempelakan pada saat tempat pasujudan. Nah, nang wajib nitu betempel nih dahi kalo lah semalam lah. Nah, sedangkan hidung itu sunnah. Apabila kita angkat kada dapat sunnah, bahkan makruh kita. Nah, paham dah pian lah. Lalu pulang. Nah, ini nih aja ulun tadi lah. Qiraatul Qur'an fi ghairil qiyam bi qasdil qiraah la dzikri. Nah, la dzikra. Membaca Al-Quran pada selain badiri. Bi qasdil qiraah, dengan niat membaca Quran tersebut, lain zikir niatnya. Bahkan ulama nang terkeras ada memadahkan haram hukumnya pada saat sujud membaca Al-Quran. Jadi setiap doa atau zikir-zikir, doa-doa nang pian ambil dalam Al-Quran, jangan sampai niatnya itu membaca Quran. Harus jadi niatnya itu bila kita hendak dapat pahala, khususnya pahala sunnah, niat kita harus menjadiakan ayat-ayat Al-Quran itu sebagai zikir di dalam sujud kita. Nah, paham lah? Nah, ini masalah niat aja beda penentuan hukum. Apabila pian niatakan membaca Quran, makruh, bahkan sampai berdosa pian jadinya lah. Bila bujur, ulama-ulama nang memadahkan haram. Tapi misalnya kita niat kita zikir, bujur kita beilmu, niat zikir, dapat pahala jadinya kita. Bahkan di tempat nang makbul kita berdoa, yaitu ketika sujud. Ini fungsinya orang nang beilmu. Orang nang kada beilmu bisa jadi inya maanggap, oh, ayat Quran bagus kubaca ini pas sujud. Salah sudah niatnya kita. Membaca Quran pada saat sujud sudah. Karena inya itu kada beilmu. Makanya kita itu bersyukur hadir di majelis ilmu, lalu tahu. Nah, asalnya kita kada tahu, tahu jadinya, oh, kaya ini aku bahari maanggap membaca Quran aku, jar nah. Nah, wahini tahu sudah. Kita ubah, pacangan niat aja diubah nih. Niat aja padahal diubah. Tapi napa? Bahasa kita itu fungsinya luar biasa. Nah, asalnya perkara itu makruh, jadi sunnah jadinya karena ilmu di dalamnya. Nah, paham lah, Bang? Wirid napa? Wirid ya zikir ja lah. Baca Yasin dalam sujud, oh, kalawasan. Pun. Itu anu, di luar sembahyang baca kada apa-apa. Zikir, wirid, zikir ngarannya lah. Sabarataan wirid nitu zikir ngarannya. Paingat kita pada Allah, bahasa kita itu. Bahasa kita nitu napa? Kita itu manggawi dengan sunnah-sunnah Allah. Terus biar sembahyang tu gin padahal zikir jua. Ingat kita di dalam sembahyang itu kepada Allah. Tanda kita ingat, kita manggawi sembahyang. Coba urang kada ingat lawan Tuhan, mana hira-hirannya sembahyang lah? Hah? Hakikatnya tuh sabarataan gawian ibadah itu adalah zikir ngarannya. Cuma penamaannya beda. Ada nang sembahyang, ada nang wiritan. Tapi sabarataan itu bila kita maknai pangingat sabarataan ngarannya. Zikir itu pengingat kalo artinya lah. Nah. Habis sudah waktunya lah. Kaina pulang kita sambung habis hari raya, insya Allah lah. Nah, jadi ulun mau ucapakan salamat.